Republican Party of India, Athawale Tripura State Committee bai TUIRPC thansa wngkha swrang salo tei kwthalai kaisa seminar panda songchakha Agartala ni Press Club o. Panda o kok narwkphuru TUIRPC ni adong Ananta Debbarma sakha, chini ha buini dopha bai sekjakha, manthai kwmakha, Bangladesh refugee borokni yakni yoksa rwnani bagwi tini yoksamung sal hwnwi palaijaknai, taklaini simi bisio waisa yoksamani sal hwnwi chwng palainai. Haini bagwi chini manthai chini hano narwkna bagwi Republican Party of India Athawale bai thansa wngkha chwng, tamni hinkhe Ramdas Athawale bo khoroksa silai twi choba khlai phainai, manthaini bagwi yoksamungni bagwi choba khlainai khoroksa chwng haino. Haini bagwino bo simino TUIRPC ni sanmung no chajaknai, logi rinai tei TUIRPC ni bagwi CPIM, Congress, BJP, Tipra Motha kebo ni logi manya tei kebo kok saya sini bagwi, phiyaba Athawale simino sanmungno chajaknai, haini bagwino Ramdas Athawale bai chwng tini kwthakha tei Ramdas Athawale bo khoroksa Social Justice Minister, bo Home Minister ni bo TUIRPC ni sanmung ni bagwi kok sanai khoroksa. Tripura ni State President Satyajit Das bo hasteni chini sanmung Home Minister ni aro kok sanai, haini bagwino tini borok bai thansa wngwi chwng seminar panda khlaikani kok narwkha panda o Ananta Debbarma. Choba khlai sinai, chwng haino, haino andra gundra himwi nai chwng tai khlai liya, karon chwng Congress no naikha, Congress ni amalo aswk refugee ha paikha, CPM ni jora aswk refugee ha paikha, tabuk BJP ni jora bo hawi tongo, chwng tabuk kwtal sorkar nango, chini borok dophano phiyoknai nango, aboni bagwino chini bororok tabuk tongphano kwthwi hai chamani chwng kanun kwrwi. Chwng thik khe ma chaya, thik khe ma thwngya. Chini ha-o se buini nogo chwng bara tongma tongsio. Agartala tongnai rok jaga kwrwi thunani phaikha hwnkhe. Aboni bagwino chwng selengo, aboni bagwino chwng yok samani ter panda hwnwi bebak ni hoite mukti manani bagwi nai chwng yok samani ter panda chwng ulo jora ma hwnkhe chwng norok kaham khe tei hani borok chwng kaham khe chwng class khlai rwnai. Aswkno belai khe hambai. Sir, bui bai si romphre somphre khlaijago, lutpat khlaijago. Na buini ha-o, chini ha-o se chwng buini nogo thangwi bara rok tongwi ma tongo, hwnkhe bahai khe yok sama ter hinwi norok o wngkha narwk kha. Yok sanani ter panda se, yok samani ter panda ya. Yok sanani. Yok sanani ter panda. Oh, oh. Iko kaham khe aro naidi, yok sanani ter panda. Chwng chini borok dopha rokno phiyoknai, phiyokmani bisingtwi chwng choba khlainai, political khlainai, business khlainai, phwrwngnai, leader kwtal kwtal swnamnai, surinai Kaitorno, lobnai, chini borokno kwthar khlainai, kwthar khlaimani pore hwnkha hwnkhe chwng chini borok dophano yok sanani bagwi, yok sanani ter panda hwnwi chwng tabuk khlai tongo. Belai kheno hambai. Our land, our rule, no more refugees, colonial rule. Obo bai chini motto. Age bo chini obono motto, tabuk bo chini motto. Chwng 1949 salo 15 October o jokhon Bharat bai join rwo, merger agreement khaio, abono chini bebakno tongmani. Chini ha tongmani, raja tongmani, bebakno tongmani. Kintu tabuk 74 bosorni poreo chini ha bui bai sekjakha, chini kheto bui bai sekjakha, chwng bebakno sekjakha. Oboni bagwino chwng tini foreigners, refugee tei Bangladeshi ni yakni borok dophano yok sarnani bagwi yok samani ter panda hwnwi taklaini simi chwng chengwi rwkha. Yapha khorok bai di. Jotokhon porjonto chwng yok sama maya sa, chwng jokhon yok sama man phuru yok samani ter panda hwnwi khlai lainai. Chwng bosoro waisa yok sanani ter panda hwnwi chwng suri lainai. Chini bwskango ara achukjak tongo. Chini Satyajit babu achukjak tongo, chwng khna lainai. Ang tini obono sana muchungo, chwng tini tangwi aro RPI bai aro TIPC join wngkha. Chini Ramdas Athawale bo wngkha, agi o bo chwng haino choba khlainai, silai twijak, aboni bagwino bo chini dabino mani nakha. Bo tabuk Social Justice Minister. Bo wngkha tabuk Social Justice Minister. Bo Tripura o kunu rajniti kwrwi. Bo simi se Home Minister no chiti swio. Nongni 46 ta dabino chwng mani nakha. Ang Home Minister no bo chiti rwkha. Inner Line Permit, introduction of Inner Line Permit, foreigner issue, TTD delimitation, ADC no more power, tai industry development, tai renaming, tai amai khe 46 ta dabi no bo manwi nakha. Tai chini Tripura State President Satyajit Das, chwng bo bai, chwng block block, wngkha, chwng deputation laikha, Chief Secretary tai Chief Minister uddeshe. Chwng TNV ni accord, ATTF ni accord, tai NLFT tai TNV ni accord, ATTF ni accord, tai NLFT rokni accord no khlai di hinwi nai. Tripura hao sudo CPM bo Chief Minister no suya, Congress bo suya, Motha rok bo suya, tabukni BJP bo suya. Satyajit Das bo chini churbaui chini hamkraini bagwi nai bo soikha, DM chithi ma rwkha. Abono norok yapha khorop de. Bono wanjwi chini bagwi nai tabuk bo wngkha yakho. Ani khajani takhuk bukhukrok chwng tini tabuk kisisa chwng o ang kok samani poreo chini nograirok kok samani swkang chini bororok choba khlainai thwinai tongo. Chwng obono 2 minute chwng nirobota palon khaiyano chini aroni announcer tongo. Tai tinini sal wngkha Bharatni Songbidhano swinai Doctor Ambedkar thwimani sal. Chwng je Songbidhan swilangnai bo thwimani salno chwng tini muitu khlainai. Chwng o khwnao kisa chwng haino khulumlaiyano. Chwng bini kok khwnabano. Aboni bagwi nang khajani takhuk bukhukrok. Ang obono koinani muchungo tini last norokno. Chwng tini chini dophano phiyokna bagwi yok sanani tent parani khulokjakha. Chwng o chini o yok sama tent pandao 46 ta dabi rokni bisingo chwng tini chwng raja rokno governor khlainani chini o dabi tongo. 3 lakh chini borok rokno dukan tangwi ma rwnai, 3 lakh family rokno chini borok rokno ha ma rwnai, 3 lakh chini borok rokno nok tangwi ma rwnai. Omo hai khe chwng chini dophani bagwi chwng kapmani tongo. Aboni bagwi ani khajani takhuk bukhukrok, chini dopharok, oro ang kisisa norokno sai khwna rwmano, chini dopharok, o chini o dopharok chwng 1 ni simi 46 jora chini laibumano ang swimani emang bai khlainai. Obono chwng tini phaijlai miya. Chwng tini kwbangma rajniti rok naikha. Chini dopharok agi bahai tongmani chwng obo kisa khwna rwmano 2 minute. Kuchuk hache, kuchuk hacheni yokhlai yorwi tongmani dongoni twi hai khe borok dophani laibuma. Obo hai kheno choromwi tongmani kusung kusungni hamari bai kuchuk hache, kuchuk hache yokhlai tongmani dongoni twi hai khe yokhlai tongmani dongoni twi yorma hai khe borok dophani laibuma kochogwi tongmani, hamari bai chwngsacha wngwi tongmani, kusung kusungni yagulo swraimung nangwi borok dopharok dongoni twi ranma hai khe borok dophani laibuma bo thakka. Salsa kwplai tongmani hayungo bui bai tolao khiklai sekjaka. Agio pohor wngwi tongmani mwnak hapaikha tini, borok dopha tini kwmajak tini, kusung kusungni swraimungno sidi, dongoni twi muk phaiphirwi, twi bo choromwi phaio, phaiphiro jorao. Laibuma bo amo hai kheno kochogwi tongmani, borok dophani bo kwplai wngphinai. Chwng tini Kaitorni bwskango Ishwarni mung bai chwng tini swmai tangwi nai, chini borok dophano phiyoknani bagwi yok sanani ter panda hwnwi tini khulogwi rwjakha. Abono ang norokno sao, chini siyakra rokno sao, chini public rokno sao, chini kwmai thangjak rokni Shohid Minar chwng bwskangni February maso chwng wngkha pathor golainai, tei raja rokni bo khlaijaknai, bai chini bagwi je thwinai student rokni bo khlaijaknai. Omo hai khe chwng historical 184 jon raja rokni history no chwng swinai museum khlainai. Tai chini 29 ta tribal customary je traditional poshak tongmani, dress tongmani, tai kanmung chumung tongmani, abo bo chwng bwskangni January masono chengwi risinai. Abono norok khata thwidi, chwng kubui bai, kwthar bai, Hamjakma bai khe chwng tini khlai lai sinai. Aswk sai no ang ani o kok thaino mwthak kha.